in, keiho seisei ngai tapoi, ati dan uva chun, tu chunga thinglhang lang peh camp kabolna uva jong chun, mi tamtah phone lai alung uvin, ipi vet ham tile phone khat vet u chu ahitai. Avet uva ka nei nao ma hi dan chu. Alim ka bel chi chi kan mu kan gel doh ana. Avet u chu cinema ve bang jing u. Ka lunggel a chu ipi ham tin o Pathen se aga te le amaho helouva chu insung khat banga umkhom hi jeh u chun kati na. Akithang a dan chu itha lou chu. Kei jong ka thuseina atamjo hi kaha min phah ten jeh in, Lai Pathen natoh ho tin thil phai bol ji ho ka ngaito jo, ka lunga ho tamtah mi hilna tampi ka nei jeh in tu sunga jong, ka ga gel lai le hichan a Pathen natoh ho gam jouse min phatchompi na nei ja kiche kha le ong ti jong ma, ahilou vai le kidam, kiche kidam le ti jong mi tampi ho ka ga gel doh le, nasatah in ka lung in ka kithang ati le jing uvin. Hulang pia kom vang a chun, laiya Pakai natoh ho, Pathen natoh ho, kan kipapi in, Jesu insung khat bang bang le tongkhom khat hi jeh uva chun, ka thanom in, ka kipapi le jing in, Jesu tuni lha a, mithi pul sima bang chu, i chonphat nau, Pakai natoh ho jouse kamten a kithang in, jouse sei ngai poi, ati le, chu kipa achom beh khat a chu asei khat jong chu ahin. Hichun tuni a damsel a kima, taokhom thei ding le maicham semkhom thei ho kipa thu kahin seijin. Hichun program ho jong lolhing tah in hung kichai jin, Pathen jal a kimang hijongle kidang tah in, vahchoi le sah hihen lang, thuseina lam hijongle Pathen eimangcha in, Pathen jal in, kipa tah in thanom tah in hung kichai jin. Hichu taonau Pathen eisanpeh nau kipa thu. Pakai koma phong u te, ti chu kidoh nom ahin. Tin le taona ngaichan in, maban a jong program neo neo akinei jing in. Hichu na ban a jong, tua nai sa, ti be a ga kipan ahile, vo kate ipi thu hitam khe talou. Ka imut jongle ka gel gel jing. Bu ka deh jongle ka gel gel jing. Ka gimpi lheh jing in. Hichun, hichu iti kivaihom in, ipi ti dem ti ho, ka gel gel jing in. Ka thei ding ka gel sang in, tu chunga be a ka pan pai. Ka ha po le le jing in. Ka sel chai pan kom lou vai le jing. Kilal lheh jing ding dan ahi in. Hichun in lut ding hi. Pathen jal a phat sel cha lha thei na ding pa hi. Taona gel doh jing u hite. Tin le jing lha ting jongle, tu le be ho. Ama jouse, laiya ama jouse kikhom u tin, toh ding bol ding jong le ngai ama jouse bol diu hi, kihou diu hi, ti chu tuni lha a, kisei lha kha jong hi a chu. Hichun, la lam jong phi dem kati le, ama hung phi le ka hung lou ding ahin, ka lal le ahin, ka lal kiti le, ti thei ma ja, ei ja pi ji in, ka lal tho chu, gari kitoh chu, ngai deh jing ahin, jongle langa, maicham ga semkhom a, hitia, kipa thu ga sei ding kan gel thupi tah ahi a chu. Kiman khom nom in Pathen in, kipa thu sei u tin maban a jong taona, ngaichat ho jong, in ding ahin, tin ijakai program ho, mapui chan thei diuvin taona gel doh u te, ti chu, chomcha kipa thu ga sei hi, kima pha. Microphone chu hoi e. Phat chomcha kaman louvin, ken kaman lou cha bang jo hi pu. Toh, toh thang thang chu, thil chu bile. Tua ken kaphong nom hi. Tua, eiho dinga le pen jing office hi. Tuni chu kapan pan tauvin tua jong. Eisia chu, apan. Bol theina chu kanei poi jongle. Ami a, tong jing ding. Hung chat le le ding kahi jeh uva chu. Kei kahin, mama kahin. Sai office a. Ahin mistri. Mi li ahin. Amani jong ahin keiho kahi ding. Hia chu, office u damsel a chai thei a, katohna sung uva puina umlou uva, atong ho jouse hi, Pathen min a katoh uva, damsel a kanei uva, katoh chai, kikah seh uvin damtheina kanei theina uvin taona nei geldoh uvin lang. Toh le tham a, toh pehna jong, toh sunga jong kisuhkhah thei. Ahile, toh khah thei tahsa a kona, kisuhkhah na poimo, toh sunga, toh bana, ngah ahilou le, sung jong taona nei geldoh uvin lang. Hichu keiho, tham, natong ho, Dam theina kanei theina ding taona ngaichat kahin thum ding chu, chan chu hitante. Taona ngaichat nanei uvem? Seinom nanei uvem? Ta phong tao. Ya, bye. Kei katahsa sel a kaum a, kipah tah a kaum thei jeh in, kani le kapu chunga kipa thu kahin sei e. Abana, kamasang dinga hi kagel lhep dimset ahung um ding ahin. Cholhepna hi kalhah lut thei nalou dingin, taona neihin geldoh kit uvin ti kahin sei e. Kan ja kham le na bang jing ni. Ama jong boi jong lolhing tah hung vailhung hi a. Pa um e. Rebecca. Rebecca na sa na. Sang so single pi diu ham le. Hai nu sa sa diu ham din ha le. Nungah ho tiu te o. Jil khom din nungah ho na hung phat lan tin. Baba conduct hin, Thingneingai conduct hin tin. Baba thupi hin ti o. Jesu jil hai ki man sa ni hin lang. Na pa ma boy ho ni ki phat lam am. Ka be su tu tu nga kam po pi tung san gari ka to ni. Ka gel le. Hai jong. Nidang ka ba ta mo, ka gel jong ka lu sen. Tu sana hi. Ka lu sen tin. Ka bread ne chu ite kan hon hon thao. Butter hi lhu de an kan hon chu chu chu. Igi le kel bana ki mo ne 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 ke nga thao chu upai lou hi. Diabetes a da de lou pi chu. An ka ne tapon, an ka ne got le ka lu so phat na ka ne da le khuti nom in kam khat jong ka ba hin na tam thia khat ka na ho ma ka na um le khun khun. Tin a kichao lhan ma jong le ka hon jong tao nan kan ko mo lin. Adi a na ho hi a ong pin ti da ham na ho le ki mu na ho le ki mu le hi. Ke ho hin. Athupi pen a, nao inei jou a pat nao kipha kha lou. Apa jong sin, lha khat beh gache a ganei khom a tou ding ahi. Inaosen u iboi, anu adam le iboipi le. Lhaidoh ding tile, kaga potdoh le tunia me chua kache pa la chu huni ve na chom lha man ding chu. Hita chu langa hung thah nu, chinu khun, palmai jana kai kina, ex pa koma chite na ti ham na. Hita chu hilou lou, ka nam jing jing. Kai pot ngam lou ka sa pon. In hi dalhah thei ding le, duty hi. Taona kimang pa ho thu chu na ti a heavy le. Ni chu tu tha lo ki khop ka chu. Mi nga lang ani kitaopi, khat ani kiman kit. Ta in ka chol ka chung chol ka chung chol ka ho sai. Alunga vai ni jong kamu thei. Ama chu kimu le kimu di, kimu tai pung thum pung li a kimu lam pung nga kimu lam sei thei lou. Kahung hapan kit ahi ta. Tujan jong athang neo chu amit na tola boi khova ke chu pa vang tujan hi ti di tam ti ajoi an sei. Tujan jong alhagao kapui to asa tani hon ka kichip pi boi. Na het chu le ti nup se. Ita gim ta hin ko kiman. Ahi mai van gam ni le Pathen alung lhai a Pathen koma i san dem ding tin leiset a chu san ding um lou. Jan khat i ha man lah ding le kim jong kimu pon tin. Chi khat hin chu le. Taona hi kop ding na he u tin. Taona sei banga in lut ding hen lang, in sah ding hen lang ipi jong le. Na kitong bang kha he ding se nin. Kipa um dan hi, ipo di gel di duty tampi hi nangni a kisap lha hi tam ta hi. Ima jouse a chu kijao hi ong le ilungmong ta ei dal kal lou na. Nangni nam po chu ilung hi mo mo ni hi. Atun lha ong. Program la ga bol le keng lang program a bol le chi de ati le. Ai lang jong dalha thei lou ai to. Chule, thima chun, mun sei lou man le, chu mun tina chu, lampi main road in ajot kha, ajot kha lou na mun um ji, hoi lang khat na chu jot kha di le. Chu chu ka gel le hi le. Lungneo na jong hi pon. Kei mong mong hi thil jouse chipchil chat ahilou le gel ding. Kei a jong mi a jong khat seh seh gel lou a hing mi ka neo a, ka na chu ka hin na. Na. Ipi ham. Het lou a, agon nom, asei nom lou um hi de program go ho chu. Hichu chu ahile, ei kikum a ka eu na diam poi ta chu hung lou ka hi na di chan. Kum 7, kum 8, kum 9 hung kicheng ta, i gon i toh seu se lai kigon bom kisei bom. Ata in lut ding jeh a chom bale a mun i ve hile, tu hile, thil tun ka program ka nei le ka ve pa na program ka gon di dal kal dan jong hilou kichom dan chu na. Ana na chi nom mon hilou. Ka ve pa na ka chi program na ne na kive hon le. Nang ni na hung lou di la program na hung lou. Nang ni na program na hung lou di chu. Thil chi dan ahi na. Chu ho chu. Hello, lo, pu jo na, go, hina mani, go, na, he, so, ke. Aya, chu, ma, do, um, lo, nu, mo, lo, um, lo. A, kyo, ka jao lo, thei, chu, na, kigon va, a, kimanchah thei, chu, ei, di, ma, pha, he, ta, chu, ka gel, ba, chu, tu, na, ha, ko, la, nga, in, bu, ya, chu, ti, ki, meeting, ti, na, chu, pi, lom, lom, na, sei, go, na, ta, hi, di, do, la, chu, na, ne, chu, hoi, hi, ya, ham, lo, ni, na. Thil sei ting le a kikoi na mi. An, amaho chu agon na mama, alunggel uva chu king langa na gon tup chan uva na bol u chu hoi. Keiho he, keiho na jao jong ngai ta. Hiche chu asilang hilou a, ti chan a na hung nan feel le kan sei lou ahi. Kei le pa chu ka kihou hen. Pa chu ka sin thil chu hi di dol ahi ti le. Alampi ni ho kha lou thil um thei ahi. Hiche chu asi poi a hoi e, um jouse. Eiho chu nop le jao i da la hai thei chu chu serious te phun na deu am hi ati kana kihou. Hai mi ipi chu hile chong chu taona lhot utin, Thangboi na sei banga. Natoh nikho tha jong hi sum a kikilo, a kinei jou pon mi dei mong kikila pon. Taona in di neo khat. Chapa ho ga um tup na ding min a song a thing i sun doh pi sa. Ta kibol la ke, kigenthei. Tunin mi tam a kihi phat na bu le me cho te me ho ka cho le, ka de 3000 langa me kicho cho jo chu ka vet phei le hon li hon ki. Ai ti be chu na ki. Ipi ham na Pathen jong u ti ni ja pai chunga thanei Pathen le ministry jong. Iti chi chai ti hung cha cha Pathen iti va va ti nam ti pa. Pathen kon a gam thau ti ni ka ho jong ta nan ko ki ni tin. Chule ima ijat kisin hi duty hi ahel hi. Anop le thei, anop le hing thei, anop le jam mang thei, anop le lum dih thei ngam chan. Hiche jat chunga duty tho kisa hi gel kei le ngol le ngol hoi. Ami khat beh hin lha khat hin 5000, 50000, 10000 beh dalha van na. Neh le chah beh lungmong kinei hen na. Bu le me beh hi tu haptan khat ten, tu haptan khat ten, akit hapta le khat ten chule lungmong. Neh le chah bu do ding jan kho va aha ding. Chapang nunao chapang kinpi lou le ai hung bei ding. Kol get thum thakhat nai hon le ni ni jong kimang lou. Sabon gup i hon le ni khat jong kimang lou. Tui liter 2000 ni khat a ni vei kicho. Don di bottle li kicho. Gel to chat chu. In gap na ta be hen na kito. To di si kicha. Hiti chu mi het lou a kisei hin na. Mi het na sei dong tha si na. Akilal lheh lheh, akilal mong mong tai ti chu kasei. Taona jao lou chu kachai thei. Ngainu nu le pa hung le themkhat akihing jou bou chu. 10000 chang 5000 chang adalha jing u. Sa ne kicho u le. Amani chi nung ni ve sa kacha ta, amani sun ta. Chule tuna hung nu akihe poi. Ai tia hi khat le ni a hi kakidih pen kahin thei ham ham. Ana, chapang ho, gollhang chapang ho, ana, mi mo ni ko tha kitoh ahin na. Ni khat a lo na sang, sang lo ding chu ahivangin. Gollhang ho sese hi, ni ko tha. Mi dang ho banga ni ko tha kape ding khat sa kape jou lou te. Hat le pha thei uvin. Kei a hi, ka in hi, ka insung hi ta atoh ahin na. Damsel a toh jing thei ding Mamang, Thangboi, Babat, Thangneo ho ding jong taona kop jing te ti toh. Chule damsel na pa Mang ho jong kipa thu sei hin na. Tin lha ding program. Ina, hichan chu hi, mo ka kipah e. Taona hi khat tao tin na, la sa ta tao tin na le. Ibonchauva ding tao chu taona khat. Chule vailhunna tabang khat taona khat hi mo ka ti khat chu. Ka kipah ve ka ta, ka lungset. Amen. Ka hi va hi pa va hi nei ngailu. Nei lungset, thupi ka san, loupi ka san, ka kipah e ka pa. Mi hijat natna chi chom chi nei le boi chi jat ni Pathen khom. Lungthim le ngaitona jong achol e Pakai. Nang khom ti lungchol dam dam. Nei panpi le kihot masa. Tujan jong athi banga choldo kit ni kahi ta. Khat chet ni nang choldo khom. Ei suboi u Satan, Diabol te ko. Chate chu ama damna nei thei ding phat thei. Mailama program ho, meeting anei na teu, kihouna te ho, lolhinna um thei ding jong, nang maicham um ding jong. Nangin lolhinna eipe ding. In le lou kisa te hin ijakai ho. Namin loupina katoh jing thei uva, chai um thei ding na panpina. Ijakai chunga loupina ho jong. Athi banga kacholdo na diu jong nangma hung kiloisang in tin. Panpi ngai in thangvah in, akoma kipa thusei. Abonchauva thakhen. Hat chu. Ngai ka ma koi dong na, mun na pha na na te te, ta ma ko le ka kilo kum ta pai. Na la ba ta chu ma chu. Kon ka pa te to na ma ko ma ni. Tun lha chu. Achaina lang bou hung kilha hita e, ane thim u te. Maicham a hung jao jouse naboncha tauvo. Pathen in taona ngaicha ho jong damna nape soh kei tauhen. Mangpha, mangpha.